WKSA atum red light area pu pangdak plum ajok batai hini kangsai. Non pen ke maduta ingsai longlelo. Social media along ta dhinbo longlelo pura AKA, SGBA lapen longri asar kacheparai. WKSA atum Diphu rongsopi longphli adim red light area pu kapangdak plum ajok social media along malomso apor hur chudutlo. Bangso ajoine halapu MLA Engleng asangho alam abang ke dipjoi asonsi dokoklo. Athe red light area pulote lake ok kevai kejor ajo anerlo ta open adim pusi jongdamlo. Seta Diphu rongsopi la longphli adim ke lason open ok kevai kejor kelan adim kali pusi ahavartin penta pherangke amei chesongdunsi lamthe pangjardunlo. Bangso red light area pu ajoine Taralangso, ITI, Lorulangso, Matipung malom arat katherak lapen mahang charathai avedetlo pusi chethanjolo. Lasi WKSA atum diya hang nangji pura pherangke amei pen hanglo. Laso ateng WKSA atum chokchedetlo pura kedamtang niphai hini arni Lorulangso CTM Club along humri damsi netum chokchedetlo lapen konatne lam kelet dokoklo pu chukobir ponsi longri asar angno diya hangdamlo. Laso atengsi alam kita pajutkoklo. Seta isi kamanghumeme abang ke bangso alam ke isivetsi batai hini ingsaidetlo. Kechengsi abang ke Karbi Rong Asar Amei atum Taralangso along ingsai-etlo. Laso aphi Lorulangso longri asar atum penta Lorulangso CTM Club ahem along ingsai thudetlo. Lasi bangso aputhaksi pini All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Rong Asar Amei asai hem along pupu longri asar lapen rong asar atum pen bangso alam ke aputhak maduta kangsaiji aphan deng longlelo mate jong longlelo. Pini pen amatsi bangso alam ke pajutkok nangpo pura hamphang asong, rat chari asong kedo-an atum aphan ta choningri pura pachinipo. Anparta maduta social media along WKSA atum aphan kiputot kidin kebo kavedetji aphan ta choningri ponthu. Dak Sarkari Gaonbura asai hem along nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen nelitum lapu Sarkari Gaonbura, Telang Asong nelitum angbong, Taralangso along kangsai. Vimet ke si atum kejong pon je red light pu area pini pen labangso red light pu area abang ke maduta nangdin dodunot, nangpu dodunot, lapen nangpu dodunot, madu arong asar ta, madu longri asar ta, madu hima asar ta, lapen hamphang asong do-an ta, pen rat chari asong do-an tame pon longlelo, pini nelitum pupu Taralangso along kangsai, lapen Rulangso along kangsai, pini nelitum pajut ponlo, nelitum pupu ta ning sampiklo, laso kangsai along, pen lasi pupu aphan ta nelitum ke chipu ponpelo, puta chokche, puta chokche, nelitum chipu ponpelo, lasi nelitum pini ke chepakeng pon thailo, si ning sampiklo, labangso pini pu longri asar pen, nelitum rong asar pen, pupu chepakeng-etlo, pini pen ke labangso alamthe abang ke madu arat chari asong, madu hamphang asong, pen madu arong asar pen ningje pon noi pusi nelitum labangso media hoi pen Karbi Anglong arat aphan pachini ponlo. Neli longri asar Terang Sangho. Ahoklo rong asar kangsai lapen ke dak Taralangso along kangsai lapen ke dak Lorulangso CTM Club along kangsai. Laso ladak alangli Taralangso along kangsai ke Sar Harsing Ronghang pensi ingsailo. Lapen abang ke dak Lorulangso CTM Club Diphu along kangsai ke neli methang Terang Sangho, neli longri asar. Neliphansi nangpangsai toi amatsi neli ingsai. Hala dak kangsai abang ke lasonlo, nelitum ta la rong asar atum nangkachiningri ateng pen amatsi customary along ta do, laso aron atang ketok do, amatsi neli longri asar abang ta cherap chetodunlo. Lasi ladak nelitum angbong pini Karbi Anglong rong asar lapen ke nelitum, neli longri asar angbong ta, nelitum la Lorulangso angkang arong asar atum ta vangsi, nane pini birta longledet mate konane, ilitum akido si thileledet inut banghini lahai alam ta dolo. Lasi Laso WKSA aputhaksi, red light pu aputhaksi nelitum ingsailo, la longni ingsai nangkoklo. Athe hamphang asong atum kamatha abangke serious pik, intellectual atum abang kamatha serious pik. Red light ba red zone pulote lake isi juno pik alam. Assam angkang ta lahai adim aklong ke ave, mate India adim ta lahai adim aklong ave. Lasi lahai adim along rong asar do, rup asar do, longri asar do, upong asar do, hima asar do, riso basa pherangke, kethe do, keding do, Padma Shri atum kelong atum anta do, mate mesen mesen a professor do, doctor do, engineer do. Lahai red zone mate red area pulote lake ilitum kevangjilang aphan ke alam junopik, Taralangso punoi, mate dak Lolangso punoi. Ase Taralangso pusita Karbi hadak ke jutang jubat kepathir isi along klam pinak. Lasi dak ke Chief Minister, Governor mate India President aphan an kehang adim ta dolo. Lasi hala dak jongsi lason nongno pulote bang kosonsi itum aphan mathai. Lasi pini lahai alam kelamphong do-an tame alangli Sar Harsing Ronghang ne lapen ke neli longri asar Rajendra Terang, nelitum chingvai chingsaisi la lam kelamphong do-an ta chepaklar ponlo. Lapen WKSA aphan sitame bang thekser reser, intellectual atum hamphang asom atum sitame than parelo. Apotsi adai areng ta enlo, lasi pini pen ke laso alam ke abang ke avelo lapen ke nelitum rong asar lapen ke rup asar, ha Karbi keplang, ha phisar phisar adim pen ta itum korte muti asonsi kedo, lapen non kevangjilang ke itum korte muti ason mesen me-et pensi kecherap an ajat akam asai sitame nelitum cherap chitu pu ansi neli ahin pen ta lamthe paklar lo lapen alanglitum aphan ta neli thang ning ke-oi kipuji adim ave. Kardom.